Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu jamaah Masjid Al-Barok Kota Blitar yang diridhoi dan dirahmati oleh Allah SWT, kita lanjutkan kajian kita di pagi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa manusia itu diperintah oleh Allah beribadah supaya menjadi orang yang bertakwa. Ya ayuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai manusia, sembahlah Tuhanmu, Tuhan yang telah menciptakanmu dan Tuhan yang telah menciptakan orang-orang sebelum kamu. La'allakum tattaqun, supaya kalian itu menjadi orang bertakwa, ben dadi wong sing apik. Ngoten. Di tujuan ibadah mulai dari sholat, zakat, poso, ibadah haji, barang ngoten niku, dan seluruh ibadah yang diperintahkan oleh Allah tujuannya supaya kita menjadi orang yang bertakwa. Lah enake ibadah terus-terusan enggak jadi wong takwa niku mergo ibadah ki tahunan, kadang-kadang tahunan sasen hanya ngoten niku gek ndak digurokne. Dadi yo mek roh bahwa Allah itu pencipta kita harus melok-melok salat. Lah niku sing marai napa niku ndak bisa tertib. Ibadah bertahun-tahun ki panggah mergo ndak digurokne. Ngoten. Beda to karo sing digurokne ngaji. Ngono ki sudah berbeda dengan sing enggak ngaji. Lah sing gak ngaji kok lek wis bar Ramadan yo bar. Bar klekar. Dadi ngoten. Dadi ndak enek undake. Kalau anak sekolah misalnya lho mlebune mek pas ulangan tokno apa ya iso pinter. Beda lek mlebune mendino terus ning kono nanti enek ujian terus akhirnya malah ningkat. Sangka TK dadi SD, dadi SMP, kan ngoten. Itu contoh ibadah sing digurokne. Lah digurokne mlebune mek tiap ulangan ngono apa ya kangge apa iso nggarap anu soale kan ngoten lah. Lah mula para Bapak Ibu, dari semua ibadah yang diperintahkan oleh Allah itu supaya kita menjadi orang bertakwa. Ngaji, mulane ngaji itu jadi ibadah sing pokok. Salat tanpa ilmu ora sah, ndak sah. Ora ngerti karo sunate salat sing piye, perdune salat sing piye, sunat abaate salat sing piye, sing batale salat sing piye, ndak ngerti. Lah apa sah enggak sah. Mulane ngoten. Jadi ibadah yang kita lakukan keseluruhannya adalah supaya kita jadi orang yang bertakwa. Termasuk puasa. Niku ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'alakum tattaqun. Hai orang yang beriman, diwajibkan bagi kalian untuk berpuasa sebagaimana kewajiban ini telah diwajibkan kepada orang-orang sebelum kamu. La'alakum tattaqun, supaya kalian itu jadi orang takwa. Innamal mu'minuna ikhwatum fa aslihu baina akhwaikum wattaqullaha la'alakum turhamun wattaqullaha. Wong mukmin itu bersaudara, sebangsa bersaudara, maka berbuat baiklah di antara orang mukmin. Wattaqullaha, takutlah kalian kepada Allah, lek enggak sampai berbuat baik. Dan mula Bapak Ibu, di dalam bulan Ramadan ini adalah Sahrul Muwasah, bulan kebersamaan. Di kula sami kebersamaan podo-podo luwene yo podo-podo nyembah ning Gusti Allah. Bulan yang di situ
kita kon hidup saling tolong menolong, kon hidup saling bersama. Di wong mukmin itu bersaudara, disuruh saling berbuat baik, ngoten. Kuwi lek wong mukmin tenan. Lah eneke sing bangsa sik berbuat jahat-jahat niku masalah ibadah iki gak digurukne. Akhirnya ndak bisa meresapi ibadah itu untuk apa. Alhamdulillah kita bisa meresapi ibadah kita. Mudah-mudahan Allah tetap menjadikan kita sebagai orang yang bertakwa. Para Bapak Ibu, bulan Ramadan diperintahkan untuk berpuasa. Di puasa Ramadan nggak suwi, hanya beberapa hari, hanya sekitar 30 hari atau 29 hari. Tujuannya ngedem mesin. Jadi kalau mesin itu dari besi dan dari bahan bakar, kuwi dilerekne. Niku mawon harus diademne supaya mesin itu enggak rusak. Lah kita yang bahan kekuatannya bahan bakare, yang kita itu mesinnya itu dari daging dan dari darah, lagi kon disuruh untuk napa niku ngedemne selama 11 bulan kita akan makan terus. Jadi siang malam makan. Nah, oleh Allah diperintahkan berpuasa selama 1 bulan, nggih ngedem mesin. Sumu tasihu, berpuasalah maka kamu akan sehat. Napa niku Al-Maidah baituda wa khimyatu ra'si kulidawa. Perut menjadi sumber penyakit, maka ketika gelem tarak memberikan napa niku kebiasaan didemne, perut iki didemne, enggak giling terus, maka ini menjadi pokok dari napa niku segala obat. Ketika kita di bulan Ramadan berpuasa dari mulai terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari, akhirnya kita ketika masuk waktu maghrib niki kan berbuka. Jadi kan berbuka puasa. Nah, berbuka puasa niki setelah berbuka kita ada namanya sholat maghrib. Sholat maghrib ada rukuk, ada sujud, ada berdiri. Setelah sholat maghrib ada sholat isya. Ada rukuk, sujud, berdiri, i'tidal. Setelah itu ada sholat raweh. Lah tujuannya wong ki lek bar mangan, setelah kita makan jangan tidur. Kalau tidur itu menjadikan penyakit. Mulak terus enek sholat raweh, karepe ngoten ben anglong gerak. Jadi makanan itu biar sari-sari makanan biar terbakar. Gulane biar terbakar ben ndak dadekne penyakit. Terus enek sholat raweh. Sholat raweh ki 20 rakaat. Lek qiyamul Ramadan tidak harus 20. Ngoten. Lek qiyamul Ramadan niku 4 rakaat boleh, 2 rakaat boleh. Pokoke sholat sunat dan sholat isya 8 rakaat boleh, 11 rakaat boleh. Niku qiyamul Ramadan. Lek panjenengan sholat raweh harus 20 rakaat ke atas. Ini karena sholat raweh. Lah panjenengan yang melakukan sholat raweh 20 rakaat, iki berarti wis nglakoni qiyamul Ramadan, yo nglakoni sholat raweh. Tapi lek enggak enek 20, itu namanya qiyamul Ramadan. Ngoten. Jadi ngoten niku. Di makana aksara fi'lan kana aksara fadlan. Barang siapa ya sesuatu yang banyak perbuatannya akan banyak fadilahnya, banyak pahalanya. Ingatkan. Para Bapak Ibu, di dalam sholat raweh ini menjadikan kesehatan bagi kita setelah makan, terus kita sholat raweh menjadi kesehatan bagi kita. Seandainya orang itu mengetahui fadilah sholat raweh dalam kesehatan, niku mesti segep-segep.
Jadi sholat tarawih mesti segep-segep, tapi napa niku mergo nggak ngerti, akhirnya sholat tarawih iki gene kesel barang ngoten. Di fadilahe lek nang kesehatan sholat tarawih iki apik, enek ruko, sujud, karepe ngoten ben anggrom. Itu fadilah sing kaitannya dengan kesehatan. Ada fadilah sing kaitannya dengan nilai ibadah kita. Yaitu seperti yang diceritakan Sayyidina Ali napa niku Sayyidina Ali bin Abi Thalib menceritakan bahasanya sholat tarawih itu punya beberapa fadilah keutamaan di dalam bulan Ramadan. Awal Ramadan lek panjenengan sholat tarawih yukhrajul mu'minu min dzambi fi awali lailatin kayaumin waladatu umuhu. Sholat tarawih sing malam pertama, malam bulan Ramadan pertama nika bahasanya orang mukmin yang mau sholat tarawih di malam pertama oleh Allah dikeluarkan dari dosanya seperti napa niku bayi yang dilahirkan di awal bulan Ramadan nika. Sholat tarawih malam Kamis lek mboten salah. Nah itu ngoten. Ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah, ndak kena diistighfari, kena dijaluk ning ngapura niku lek pas jenengan tarawih pada malam yang pertama. Ngoten. Lajeng malam yang kedua, yaghfiru wa fi lailati saniyati yaghfiru lahu wali abawahi in kana mu'minaini. Bagi napa niku? Bagi orang yang beriman sing teng ngriku yaitu napa niku? Salat tarawih di malam yang kedua. Maka Allah akan mengampuni dosanya dan mengampuni dosa kedua orang tuanya. Fadilah niku. Jadi ada dosa sing gak terampuni bagi kita kecuali gelem sholat tarawih malam yang kedua. Ada dosa yang kita tidak bisa memintakan ampun terhadap orang tua kecuali dengan sholat tarawih. Jadi ketika malam kedua sholat tarawih, di samping Allah mengampuni dosa kita, juga mengampuni dosa kedua orang tua kita. Niku fadilah sholat tarawih ngoten. Lho sholat tarawih ki sing tenanan ya panggah tenanan, sing ndak nggih ndak. Secara otomatis. Pokoknya lek sholat ki bener panggah nika wau digurokne. Ngoten. Dadi sholat ki ya panggah digurokne ngoten. Agama ki panggah enek gurune ngoten lho. Berarti panggah ada gurunya. Lajeng malam yang ketiga, yunadi malakun min tahtil ngarsi istanib al ngamala ghafarallahu ma taqaddama min dzambika. Malam yang ketiga, Allah akan mengampuni dosa-dosa kula panjenengan sing wis kliwat. Barang ki lek wis kliwat, kadang-kadang wis enggak ditobati. Jadi ora dilakoni iki mergo napa niku wis lali, urung ditobati wis lali. Padahal dosa ki panggah enek catetane. Sing nyatete enggak lali kok sing lakoni dosa kok malah lali ya ngoten. Malam ketiga Allah mengampuni dosa-dosa kita yang telah kita kerjakan. Terutama sing wis lali-lali niku lho Bu. Niku diampuni oleh Gusti Allah. Jadi dosa sing lali gak ditobati, wis kadung numpuk-numpuk, itu bisa diampuni oleh Allah jika mau sholat tarawih di malam yang ketiga. Lajeng malam yang keempat, wa fi lailati rabiati lahu minal ajri mislu qiraati Taurat wal Injil wal Zabur wal Furqan. Di malam yang keempat, sholat tarawih fadilahe panjenengan adalah diberi pahala seperti pahalane membaca kitab Taurat
Kitab Taurat yang diturunkan pada Nabi Musa. Seperti pahalane membaca kitab Injil, seperti pahalane membaca kitab Zabur, seperti pahalane membaca kitab Al-Qur'an. Lah jenengan maca Al-Qur'an di malam bulan Ramadan, di dalam bulan Ramadan, wis padha karo maca Taurat, Injil, Zabur. Mergo Al-Qur'an niku gabungane kumpulane kitab-kitab niku. Apa neh digabung karo salat tarawih. Ngoten. Ibadah di malam hari. Malam yang kelima, ketika dengan salat tarawih, A'ta ta'ala mislaman sholat fi Masjidil Haram wal Masjidil Madinah wal Masjidil Aqsa. Orang yang sholat tarawih di malam yang kelima, niki fadilahe keutamaane adalah Allah memberi pahala yang besar seperti panjenengan sholat di Masjidil Haram, seperti panjenengan sholat di Masjid Madinah, seperti panjenengan sholat di Masjidil Aqsa. Masjid iki sing utama dhewe 3 niku lho Bu. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Masjid Madinah. Ketika panjenengan iktikaf, ingin iktikaf di Masjidil Haram, ya kudu nang Masjidil Haram. Tidak boleh diganti dengan masjid yang lain. Panjenengan ingin iktikaf di Masjidil Aqsa, harus di Masjidil Aqsa. Pengen iktikaf di Masjid Madinah, harus di Masjid Madinah. Diganti yang lain tidak bisa. Tapi lek jenengan pengen iktikaf di masjid yang lain, misalnya Masjid Agung, pengen iktikaf neng Masjid Ar-Rahman, terus tibake udan ndak sida utawa untune lara. Akhirnya jenengan iktikaf teng mriki tetap sah. Boleh, mergo apa? Selain Masjidil Haram, Masjid Madinah, Masjidil Aqsa, masjid iki kabeh padha. Lek bangun yo golek tarian. Apa tuh Bang, Masjidil Haram dibangun golek tarian ora enek. Masjid Madinah dibangun golek tarian, ora enek. Masjidil Aqsa dibangun golek tarian ndak enek. Lek masjid-masjid sing menjamur di neng donya niku, selain 3 masjid niku kadang-kadang kuwi golek tarian. Lah sing ditarik kuwi kadang-kadang entuke dhuwit saka udu togel. Ngoten. Mulakno dingge salat ya seje, ngoten lho. Nggih salat seje ngoten niku. Lah ibadah salat tarawih di malam yang kelima, maka teng niku fadilahe kaya salat di 3 masjid niku. Mula ngeten lho Bu. Jenengan niku cedhek masjid kene. Ngono ki ora usah golek sing adoh. Rugi sampean. Jenengan rugi malah. Wong kene masjid lho gek yo jenenge ibarate kene rawon kono rawon kaya padha to rasane. Kalau ibadah sekarang banyak orang cari selera tempat. Wah. Lalu itu sih piye? Jadi emang ibadah la'alakum tatakun, supaya bertakwa. Hai manusia, sembahlah Tuhanmu, sembahlah Tuhan yang telah menciptakanmu, yang telah menciptakan orang sebelummu supaya kalian bertakwa. Masa tuh saya golek selera ibadah, gene fasilitase, piye nih? Kon poso ben takwa, terus golek selera. Ibadah niku sing penting ndadekne iso bertakwa, kita dekat dengan penciptanya. Kita bisa melakukan perintahnya, kita bisa menjauhi larangannya. Wes kuwi sing arepe kita bawa besok neng akhirat iki ngoten niku. Neng kene Gatot digawa neng masjid liyane bae panggah Gatot. Mosok lek dadi anu dadi rawon kan mboten. Ingatan lho Bu. Lah saya itu banyak berkeliling masjid, tiap subuh berkeliling masjid. Ngoten niku ya enak ae sing cedhek masjid malah pung neng ndi iki piye to lek ibadah iki. Jadi ibarate ngeten.
ibaratnya panjenengan niku tanggane nek dodolan terus tuku neng liyane waduh napa ya menyinggung tanggane ta. Tanggane jenengan dodolan sego pecel ya enak. Terus jenengan goleke waduh kowe pat ngalih nyapa kok ndak tuku kene wong ya sego pecel ae padha wae. Ngono kok nyinggung tanggane. Nah, ibaratnya ngoten lah. Jenengan dekat masjid ini terus golek masjid liya sing adoh. Niku lek munggah kula kok anu to. Piye ngoten? Dadi ngoten lho Bu nggih. Nggih. Kecuali keyakinan tidak sama. Misalnya napa niku dalam satu masjid itu banyak yang ingkar sunnah. Nah ini ku boleh. Enak sing ingkar sunnah. Enak sing tengriku napa niku banyak bid'ah. Nah niku boleh golek masjid yang lain. Ngoten. Tapi lek padha ya wis padha mawon. Jadi ibadah itu kita supaya bertakwa, bukan cari selera, ingatan. Lajeng malam yang keenam, atau ta'ala sahabaman tofa bil baitil makmur. Pada malam yang keenam, sholat tarawih jenengan dipun paringi pahala sing kaya pahalane wong tawaf di baitil makmur. Baitul makmur ki masjide malaikat. Nanti kelaturane panjenengan Masjid Gusti Allah niku enek 14 sing dikenal Masjidil Haram karo Masjid Baitul Makmur. Masjidil Haram masjid sing jenengan ibadah haji teng mriku. Masjid Baitul Makmur yang untuk tawaf malaikat. Iki enek ning langit. Seumpama ceblok wonten pas Masjidil Haram. Ngoten. Lah salat tarawih malam yang ke-6 niku fadilahe kaya napa niku kaya tawaf neng Masjid Baitul Makmur. Wa astaghfir lahu kullu khadarin wa madarin. Wong sing gelem salat tarawih pada malam yang ke-6 niku dijaluk ning ngapura karo watu, dijaluk ning ngapura karo padas. Di batu padas, batu item niku njaluk ning ngapura. Apa mungkin mungguhe Gusti Allah tidak ada bedanya antara yang hidup dan yang mati. Iki nggak enak bedane. Watu njaluk ning ngapura. Lho nek jenengan ibadah haji lho, nyapa to Hajar Aswad jenengan damel sampeyan tucup barang ngoten niku. Lah niku ketoke watu tapi ada keutamaannya ngoten. Watu ki meneng ngoten niku ndongakne ning jenengan. Mulane orang mukmin umat Nabi Muhammad besok di akhirat tuh bebas dari dosa. Mergo napa? Didongakne oleh watu, oleh iwak sak piturute ikan yang ada di air ndongakne ngoten niku. Malam yang ketujuh, faka'an nama adraka Musa alaihissalam wa nasaru ala Fir'aun wa Haman. Malam yang ketujuh, ibadah salat tarawih niku pahalane seperti pahalane Nabi Musa ketika menolong kaum Bani Israel dari kejarane Raja Fir'aun, dari kekejamane Patih Haman. Jadi Patih Haman ini patihe Raja Fir'aun. Malam yang ke-8, atau ta'ala ma'utya Ibrahim. Bahasanya Allah akan memberi pahala yang besar kepada orang yang sholat tarawih malam yang ke-8 seperti pahalane sing diwenehi ning Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nabi sing sugih. Nabi yang oleh Allah napa niku diberi sifat sing loman banget. Lek dahar siang, dahar pagi sarapan, siang sore niku mesti ngundang tanggane. Etan 40 omah, kulon 40 omah, kidul 40 omah, lor 40 omah, atik diwe daharan gawe sate. Sate zaman Nabi Ibrahim sudah ada. Mulai anek sate Nabi Ibrahim. Sing di sate pedet, enggak wedhus, pedet. Pedet kan gede tapi kan sik empuk. Ngoten, pedet.
Di zaman Nabi Ibrahim ini terkenalnya anak satenya sate pedet, enggak kambing, ngoten. Ini Nabi Ibrahim, sugih Nabi Ibrahim niku nabi sing sugih. Jenengan bayang nih, Nabi Ibrahim punya anjing kabeh 12.000. Tinggi angon wedhus. Supaya ngangon wedhus iki anjing kabeh 12.000. Tiap anjing niku ngangon wedhus 1.000. 1.000. Lah 12.000 lho. 12.000 ping 1.000 pira? Kuwi Nabi Ibrahim. Lah napa kalau sampai ngoten? Nggih nuduhne bahwa Allah niku memberikan gambaran terhadap para nabi dan rasul, nggih gambaran kuwi ya enek sing sugih loman, ya enek sing sedengan, enek sing duwe kekuasaan, ngoten lho. Kuwi Nabi Ibrahim. Ngoten, pahalane akeh. Lah salat tarawih di malam yang ke-8 diwehi pahala kok jane pahalane Nabi Ibrahim. Gusti Allah saged ngoten niku ngowahi pahala dan kula sami. Kuwi mek nggih umate Nabi Muhammad ngoten niku. Malam yang ke-9, pakaan nama abad atau ta'ala ibadah dan Nabi. Orang yang salat tarawih di malam yang ke-9 niku diwehi fadilah pahala seperti pahalane Kanjeng Nabi. Ngoten. Seperti pahalane Kanjeng Nabi. Iki Kanjeng Nabi niku napa niku pengen umate niku kabeh kepenak. Mulakno diperintahne man koma Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi. Sapa sing puasa Ramadan, sapa sing ibadah di malam bulan Ramadan, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya sing wis kliwat diampuni. Ingat ngoten niku. Dadi Kanjeng Nabi niku memberi perintah ibadah di malam bulan Ramadan niki mboten kuat. Jadi nganjurnya tapi enggak dipaksa. Jadi min ghairi ayak murahum bi ghairi ngazimatin. Jadi Kanjeng Nabi memberi perintah supaya kalian ibadah di malam bulan Ramadan niki perintah sing tidak ditekankan. Ya mek sapa sing gelem ibadah di malam bulan Ramadan, dosanya akan diampuni. Orang yang sholat isya dan sholat subuh itu pahalane gede di bulan Ramadan seperti ibadah di malam suntuk. Ngoten, jenengan wau dalu jamaah isya terus subuh niki jamaah subuh. Iki pahalane seperti wong ibadah semalam suntuk. Walaupun dengan ganggangi tidur kaya wong ibadah semalam suntuk. Enaknya digabung maghrib, ngisya, subuh. Itu seperti ibadah di malam suntuk. Kuwi pahalane ngoten. Lah ning donya niki adalah tempat beramal, Bu, Pak. Lek neng akhirat adalah tempat pahala, tempat pembalasan, tempat pahala itu adalah di akhirat. Mula lek neng dunya kita kon beramal, neng akhirat kita beramal tidak bisa, kita hanya akan yaitu menikmati dari pahala yang amalnya telah kita kerjakan ketika di dunia. Lajeng malam yang ke-10 ya rezeki ta'ala khairid dunya wal akhirah. Di malam yang ke-10 Allah akan memberikan napa niku kebaikan dunia dan akhirat bagi orang yang mau sholat tarawih. Kebaikan niku rezeki sing apik. Rezeki niku tidak harus makanan, rezeki tidak harus harta. Kita itu pada waktu ini masih digawe iso ngaji, masih dijadikan orang mau ngaji, iki rezeki. Cara yahene iki didadekne wong tukang ngemis ngono piye. Ngoten lho. Pada pagi ini kita masih iso ngaji. Kita masih berpuasa. Niki rezeki.
ambekan rezeki. Lah biasane wong lek ngarani rezeki no mergo nyambut gawe mboten. Nyambut gawe iki ora nggih golek rezeki. Nyambut gawe niku nggih menika damel gawe manfaat pada orang lain. Jenengan sebagai nyambut gawe guru, bekerja sebagai guru, itu memberi manfaat pada murid. Orang nggih golek rezeki wis enek sing jatah. Panjenengan napa niku bekerja sebagai pedagang. Niku enggak nggih golek rezeki lho Bu, niku damel berbuat manfaat pada orang lain. Jenengan dodolan, lah sing tuku entuk barang, jenengan entuk duit. Ngoten. Jenengan dadi sebagai dokter itu bukan untuk cari rezeki. Ngedum manfaat karena panjenengan itu ngerti tentang kesehatan, ngerti tentang bab penyakit, akhirnya wong sing loro niku berobat neng panjenengan. Sing berobat malih dadi waras jenengan ya entuk kebaikan sangka wong sing berobat niku wau. Ngedum manfaat. Rasane bekerja nggih golek rezeki. Kleru niku. Ingat, jadi bekerja niku adalah nggih ngedum manfaat. Bagi-bagi manfaat terhadap orang lain. Ngoten. Lah gambarane iki mesti dhuwit lho. Niku ndak usah digambarne dhuwit niku. Sing penting jenengan dodolan niate ngedum manfaat supaya aku ya entuk manfaat, lalu wong sing beli ya entuk manfaat. Tukang urut kuwi enggak nggih kerja. Sing diurut ya ben mari lek kesel entuk manfaat, sing ngurut ya entuk apa kuwi entuk balene lek ngurut lek kesel. Jadi rezeki niku sing nanggung Gusti Allah. Jadi ila rizquha ngalallah. Rezekine kabeh kok Gusti Allah. Ngoten. Panen tanglet monggo. Nggih. Nomor satu adalah orang yang salat tarawih di malam pertama akan dikeluarkan dari dosanya. Akhirnya seperti bayi yang dilahirkan. Bayi lahir niku tidak punya dosa. Ngoten. Ya duwe dosa bayi lahir niku. Mulakno bayi lahir nika biasanya bayi lahir niku nangis. Ngoten. Bayi lahir niku nangis. Nang jero peteng niku peteng. Basa nang donya kan basa nang donya niku padang. Lah mergo ora iso guyu, akhirnya lek guyu ki karo nangis nika. Ngoten. Iki kula jenengan kan ngoten, bayi dilahirkan. Pokoke dosa ibaratnya penyakit, tombone rena-rena. Ngoten. Ini ngoten niku. Karek ngenyangi ibadah niku. Tinggal melakukan. Jadi dengan tertib, dengan baik. Ini ngoten, jadi dimanapun kita ibadah, tujuannya adalah supaya kita lebih dekat pada Allah. Wong lek bertakwa akhirnya apik. Baik terhadap sing nyiptakne, ya baik terhadap sesama manusia. Ngoten. Wong ibadah kok sik jahat, ibadah kok sik rono-reno. Niku mergo ibadahe rung iso ndadekne takwa. Ngoten. Suwi siapapun, ngoten. Mula semoga ibadah lomba sami menjadi ketakwaan dan terus dijadikan jadi orang yang selalu ibadah, yang akhirnya mudah-mudahan kita besok lebih selamat, lebih diberi keselamatan oleh Allah besok di akhirat. Ke-10. Ya nanti kapan kita minggu depan kita bahas lagi.
Napa? Masih ada. Pokoknya kalau dereng urung mati ngene engko tak wacakne. Lek sesuk mati ya ben diterusne Pak Kaji Supri. Mekaten Bapak Ibu napa? Neng akhirat. Loh, kalau neng akhirat niku akhirnya orang itu kan ada loh, umat Nabi ini dibagi 3. Enek sing bebas hisab. Kan enek sing pahalane akeh tapi sing duwe dosa. Enek sing dosane iki karo apike akeh dosane. Tapi semuanya akan masuk surga. Ngoten. Napa? Napa niku kalau orang itu nggak duwe dosa, nggak punya dosa, diampuni Allah, iki kan jelas warga. Lah sakniki lek nilaine misale 0, sing akeh ki eleke. Niki yang penting masih mengakui Allah, mengakui kepada Nabi Muhammad sebagai nabi, niki sik mlebu swarga. Ruju minanar man fi qalbi misqalu dzarratin min iman. Akan keluar dari neraka orang yang di dalamnya masih ada sebiji sawi dari keimanan. Pisik akan keluar dari neraka. Lek metu neng neraka berarti neng swarga. Ngoten. Neng neraka dhisik, ngoten. Jadi walaupun keimanannya hanya sebiji sawi, niku akan masuk surga, ngoten. Lah napa malih sing keimanane kuat, keimanane napa kokoh dengan ibadah, ngoten. Jadi nggih saged ugi jenengan sok tanpa hisab ngono iki saged mawon. Ngoten. Jadi kita itu kepada Allah kan jaluke kan niku to. Penak lek mati, penak neng akhirat jane kak niku to. Lek neng donya pemek ngeten iki to Pak bendina. Cara duwe-duwe akeh saate digopo. Dingge macak enom ya ora pantes. Kan ngoten. Jadi kita itu ibadah kepada Allah ki supaya lek mati digawe penak, supaya ketika kita di akhirat itu ya penak, ngoten. Sesuai dengan doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Diwehi swarga, dijaga didohne saka neraka. Kan niku namung. Sampun siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil akhirin. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa zakatana wa sholatana wa ruku'ana wa sujudana wa qu'udana wa ta'abudana wa taqasu'ana wa tadarru'ana wa qira'atan tasbihana wa tantaksabal alamin rabbana atina fid hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Alamin.